Mba'éichapa, mba'etekópa sãmbyhyharakuéra, mbo'eharakuéra, temimbo'ekuéra Ateneo de Lengua y Cultura Guaranimegua. Péina ñamoñepyrũjeýma peteĩ ára pyahu, ñaimejeýma oñondive ñamba'apo hag̃uáicha, ñanekyre'ỹke, ñande retia'éke. Ko arapokõindýpe jaguereko hína ára tekotevẽva jagueromandu'a. Oĩ hína mitãrusu ára, oĩ ára yvoty ára avei. Ha pe mba'e tuichavéva, ág̃a ára mokõipa mbohapy, 23 de septiembre, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani ára mboty. Mbohapypa po ary ñambotýta, 35 años, Ateneo de Lengua y Cultura Guarani omba'apoha ko ñane retãme. Ha 24 de septiembre, mbo'ehaovusu hi'arevéva ñane retãme, Universidad Nacional de Asunción ára. Heta vy'apavẽ peẽme tapehasa porãite ko ára maiteimi pende rogayguápe.